Bonjour et bienvenue dans ma chaîne et votre chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je partage avec vous un poulet rôti aux olives. Restez avec moi pour voir les ingrédients et la préparation. السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا في أجمل الأحوال. هذا النهار نقدم لكم دجاجة محمرة بالزيتون. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Premièrement, j'aurai besoin un grand plat où je vais mettre le poulet. Ici, j'ai un poulet fermier et je vais mettre l'eau. Je remplis le plat d'eau et je vais mettre une cuillère à soupe de sel avec un jus d'un citron et la peau, et je laisse reposer de 1 heure à 2 heures et tous les 15 minutes je tourne le poulet. احتاج لواحد الانيه كبيره نوضع فيها الدجاجه. بالنسبه للدجاج هنستعمل دجاج بلدي، نوضع فيها او نعمرها بالماء، نوضع فيها ملعقه كبيره ديال الملح وعصير الليمونه مع القشر ديالها، ونخليها في هذا الماء من ساعه حتى لساعتين، وكل 15 دقيقه ندور الدجاجه. Je vais prendre le mixeur et je vais mettre un petit peu de persil et 3 gousses d'ail et une petite cuillère de curcuma, petite cuillère de gingembre et une petite cuillère de cannelle et la moitié de petite cuillère de poivre. Et j'ajoute un citron confit. Je vais mettre la moitié qui est à l'intérieur et je laisse la peau. Si vous n'avez pas le citron confit, vous pouvez le remplacer par la moitié de jus de citron. J'ajoute la moitié de verre d'eau à ce mélange et je mixe. ناخذ الخلاط الكهربائي ونوضع فيه شويه ديال المعدنوس مع 3 فصوص ديال الثوم، ملعقه صغيره ديال الخرقوم او الكركم، ملعقه صغيره ديال السكينجبير وملعقه صغيره ديال القرفه ونصف ملعقه صغيره ديال الابزار. فلفل اسود. ناخذ نصف ليمونه مصبره والداخل ديالها نوضعه في الخلاط ونخلي القشر للتزيين. بالنسبه للاشخاص اللي ما موجودش عندهم اللي مصبر يقدروا يعوضوه بنصف عصير ليمونه. نضيف ايضا نصف كأس ديال الماء للخلاط ونطحن الكل. Je mets ce mélange ou cette marinade dans un autre plat. J'ajoute un petit peu de sel. Le sel, toujours, ça dépend le goût. Et j'ajoute aussi un petit peu de zafran. Si vous avez, vous pouvez l'ajouter. Et je mélange tout. هذا الخليط وهذه التتبيلة في واحد الآنية أخرى نوضع فيها الملح. حذاري الملح على حسب الذوق والرغبة. نوضع واحد شوية ديال الزعفران إذا كان متوفر عندكم ونخلط الكل. Après que j'ai bien lavé le poulet, je mets cette marinade à l'extérieur, à l'intérieur de poulet, même entre la peau et la viande, partout dans le poulet. Je laisse reposer au frigo 2 heures ou plus, même une nuit si on veut. بعد ما غسلت مليحه وجيدا الدجاجه نخليها تكتر، ومن بعد ندهن هاد التتبيله من خارج والداخل ديال الدجاجه وحتى ما بين الجلد واللحم ديال الدجاجه، ونخليها ترتاح في الثلاجه من 2 ساعات حتى اكثر، حتى نقدروا نخليوها ليله كامله. J'aurai besoin aussi de 3 oignons. Je vais les mixer. Si vous n'avez pas le mixeur, vous pouvez le couper en petits morceaux. Je vais prendre la marmite. Je vais mettre un morceau du beurre avec 4 cuillères à soupe d'huile d'olive et je laisse revenir sur un feu doux.
je laisse à peu près de 15 à 20 minutes mais sur un feu doux. احتاج الى 3 ديال البصلات غادي نطحنهم او غادي نقطعهم الى قطع صغيره. ناخذ طنجره نوضع فيها البصل ونوضع واحد القطعه ديال الزبده مع 4 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون، نوضعهم على نار هادئه يتقلاو من 15 حتى ل 20 دقيقه ودائما على نار هادئه. Après, je vais prendre le gésier et le foie, je le coupe en petits morceaux. Après ça, c'est un choix. Si vous aimez, vous le mettez. ناخد تقنصة أو والكبدة ديال الدجاج ونقطعها إلى قطع صغيرة. إلا كنتو تحبوهم، إلا ما كنتوش تحبوهم تقدروا تتفاداو هاد العملية. Et après, j'ai rempli l'eau dans le verre de mixeur puisqu'il reste encore de marinade. Donc, je mets un petit peu d'eau dans la marmite et j'ajoute le gésier. Après, je mets le poulet. Je mets pas le poulet sur le dos, mais sur sa poitrine et je laisse cuire. وضعت الماء في الكأس ديال الخلاط اللي كان موجود فيه التتبيله ونوضع الماء في الطنجره، نوضع تقنسات مش الكبده غير تقنسات، ونوضع الدجاجه على الصدر ديالها مش على الظهر ديالها، ونضيف التتبيله المتبقيه ونخليها طيب او تنطبخ على راحتها. Après 20 minutes, je tourne le poulet et je le pique à l'intérieur pour voir s'il est cuit. S'il est cuit, je l'enlève, sinon je laisse terminer encore la cuisson. من بعد 20 دقيقة ندور الدجاجة ونحشي فيها هاد العمود باش نشوف واش طابت. إلا كانت طابت نزحها من الطنجرة، إلا كان مازال نقدر نخليها أكتر. Après la cuisson de poulet, j'enlève, je le mets dans un plateau qui entre au four et je mets un petit peu du beurre et je le mets au four sur 180 degrés de 15 à 20 minutes. بعد طهي الدجاجة نزحها من المرق أو من الطنجرة، نوضعها في واحد الصينية اللي تدخل الفرن، ندهنها بواحد شوية ديال الزبدة وندخلها الفرن اللي سخنته أو حميته على 180 درجة. نخليها أو نتركها في الفرن من ما بين 15 حتى ل 20 دقيقة. Et je laisse le jus sur le feu jusqu'à qu'il devienne épais et j'ajoute le foie coupé en petits morceaux. المرق على نار هادئة حتى يتقال، من بعد نضيف له الكبدة اللي قطعتها إلى قطع صغيرة. J'aurai besoin aussi des olives vertes, vous pouvez le remplacer par le rouge, c'est le mieux pour cette recette. Et j'ajoute les olives à la marmite, je laisse juste 5 minutes. نحتاج الى الزيتون، هنا عندي الزيتون الاخضر، تقدروا تعوضوه بالاحمر هو الاحسن لهذه الوصفه. نوضعه على المرق ونخليه 5 دقائق فقط. وزينت الدجاجة بالقشر ديال الليمون المصبر. وهذه هي وصفتي لليوم أصدقائي. إذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تحطوا لايك، تشتركوا في قناتي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.
Et j'ai décoré le poulet avec la peau de citron confit. Et voilà ma recette pour aujourd'hui mes amis. Si vous avez bien aimé, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les notifications et à bientôt avec une nouvelle vidéo.